ndikulandirani objection number 7. Ina mafunzo kuti inuyo pamene mukhulupirira kuti pali anthu okha awiri pamene ndi uMulungu. Sizikuthandizani mukhulupirira milungu iwiri, chifukwa ngati Mulungu Atate ali Mulungu, Yesu okhalanso Mulungu, muli ndi milungu iwiri osati umodzi, Mulungu mmodzi. So kwa amene atimankha chonchi tiwerenge pamenepa 1 Corinthians 8:6 anati no, koma kwa ife kuli Mulungu mmodzi Atate amene zonse zichokera kwa Iye ndi ife kufikira kwa Iye, ndi Ambuye mmodzi Yesu Khristu amene zinthu zonse zili mwa Iye ndi ife kufikira ndi ife mwa Iye. So mwanjirena tikutaona no Atate yekha ndi amene mwa amenewa amafotokozera kuti no zinthu zonse zichokera kwa ndani? Kwa Iye. So ndi Atate okha amene zinthu zonse zichokera kwa ndani? Kwa Iye. Mwanjirena Yesu Atate ndiye manthu wa zonse. Ndi manthu wa zonse kumene zinthu zonse zichokera. Mwanjira ine unati Bible ili clear unati ukamba zoti kuti Mulungu mmodzi yekha. Koma tisayiona kuti no Yesu Khristu ndi mwana wa ndani? Wa Mulungu. Ndipo chifukwa chimene iye kukhala mwana yetu walandira uMulungu wake kuchoka kwa ndani? Kwa Atate. Mwanjira ine pamene ine ndikubala mwanayo amalandira umunthu wanga amene amapanga inherit. Okay? So Yesu Khristu ndi Mulungu chifukwa tino pamene akubadwa kuchokera mwa Mulungu. So mwina tango fotokoza yonchi mwapaderadera tokamba za business imene inuyo ndinu bwana. Okay? Nde mwanjira ina mukhala ndi mwana pamene mwanayo wakula akugwiranso ntchito ndi inuyo, ndiye mwauza anthu onse antchito nawo kuti pamene inuyo mwaso wako mwanayo akhala yani bwana wawo. Ndipo pamene akulamula zimene walamula zofunika ndithu zizichitidwa mwachangu ndi kuverera mungati mawu anu. Ndipo inuyo mwana anuyo atha kuchosa ntchito ndi kulemba ntchito analyses yakutani akufuna. Ndiye ndithu tona situation yake zioneka choncho nawo tino pali mwina mabwana awiri, koma chona chake chotino pali bwana mungati mmodzi. Koma monga ngati mwana okhulupirika kona nawo tino chimene yakulamula ndi ulamuliro wake uli ndithu ndendende mogwirizana ndi ulamuliro wa inuyo amene muli tate wa mwanayo. Okay? Unawo tino mwanayo ndi amene akukuzwani inu bwanji kwambiri. So tona nawo tino mwanayo akugwira monga mwana wanu. Okay? So mphamvu zake zonse akuchita chifukwa iye ndi nani? Ndi mwana, ndipo ali malo mwa zonse zimene inuyo zili zanu. So inuyo mwanjira ine yonse ndinu bwana wamkulu kuposa onse. Ndinu ndithu manthu kumene business ikutani kuchokera. Ine ndinu mutu wa business yo. So tonano mwana wanu amazuwa chonade chimenechi. Ndipo poza chimenechi sizimamuchepesa mwanayo kapena ulamuliro wake ayi. China chilichonse chimene iye mwana amapanga zichokera kumfundo kuti iye ndi nani? Mwana wanu. So ichi ndi chimene chimapangisa kuti zonse ziyenda mwamya maso business ziyenda mopanda kususana. Okay? Pamene sizikufotokoza kuti pali mabwana awiri amene sakuziwana. Unaona pamenepa. So ichi ndi illustration imene tingapereke kwa anthu amene angafune kubweretsa ndithu mafunso pa nkhani imeneyi yokuti pali ndithu milungu iwiri